Јак писателико Буд Пуранов акти храмонгја кај Сарине Джана кој исто тан. Сарине и керде котари пув, хем Сарине и ранена пеки пув. Сар сојо о крајо е манушенгоро, а джари о крајо е животи нјенгоро. Сар сао мануша со мерена джар о животи нједа. Ја буча чи писи ко од ова тексти, ама на буд жене мангена текерен лафи котаро мерибе, мада од ова и факти, фактум кова со араки Саринен. Ме интересирен ги ума сар дикено ромако веко е дживди паскоро. Дисаве живинена повише, дисаве похари. Соски од ја диференција разлика. Козон берш тано е роменгоро дживдипе. Па дек е роменго кана буд кратко животи. Пинда, берш, дјошовар, жен тоа. Ке генерација мари. Ме мисливо пинда со се буд... Ти си маше па? Бут мучимпе, тај цртен. Му дата на пинду понеш беше силе. Ми дај пинду трина, ама од всеки граница да не лебе, ја за... Амо, како му лота на тернон, факт, дишко пинда беше. Пошто на неамен дисави прецизно статистика, козом рома живинена, наштите вакера кана козом јо веко е роменгоро. Ама си нема ги интересатно ек цифра која со сине кому е роменге, кај рома живинена пинда джико шовардеш берш. Мада и си бут рома со живинена повише котаро офтовардеш да беш, а исто и си ејњавардеш бешенгере да рома. А соски одла рома пенгека е роменгор вакти и тано пинда джико шовардеш беш. Па дико романо животи со се тане он економско најслаба тане или школовано со ане бут и одресе тано мануша кратко живо се. Па веројатно мануш се умерела е бига авела лафи антисикирација. Ando problemi, ando nani pe, vjerojatno zbog od ova. Co purio do manuš bo sigati u propastini kokri pes mislenca. Sar su džane tele diskriminacije kova nakre nukri na nebu ti, pa problemi ja nakre nukri, pa sar da dikelo manušte čelčerite i kali je kutor maro pa familijake, pa mučini pe, trgovina, baša libe. Mislim, ako dova, sa utičini, ali ve, ufavdje, uftaj sa, ufavdje, uftaj sa i... Со утечени дали некока живини повише берша или на. Јавин гјупе кој е романо доктори, ки Швајцарија, ко раши цадики, шерутно лекари, специализиримоанди гериатрија, геринтологија, со керела пелафи котар аракибе е пуиренгоро састипе. Синеман ги интересатно те шуна влескере медицинско гинде мисле, па шо со и керија манушете живини буд берша. Јуне и си бут дебате кога ова сојтано фактор андо дуго djivdipe, на? А во задња истраживања, мотовена кај на не јек фактор, ко просто збуѓа не, мисли не, речимо, генетски фактор. Послем пало два пејана, не више джаре генетика важно, ко зом о амбиенти, кај живи неа, со хаса, со пија. Во задња истраживања, мотовена кај сао до фактората не поведиме. Пенена, речимо, кај е генетиката ни одговорно джикоро биш 30%. Код ова со мануша живине на дуго. Али од ова со изгледа и си превалентно фактор, тано начин живота, значи животно стил, djivdipasko стил, хем е околина кај ту живине. Од ова со значини. Значини со иститут факторија кола а черна шукаре djivdipaske, фактори кола ризику и нена, то живо царство, рецимо цигаре, лошно хабе и тако дали, и тако дали. Наштите ваќе рав баш, са супријан ту прецизно, ама редоменге со се джар рано мерен, али ке би увол само и генетика, рецимо генетиката ни исто о хиледама година, ама рогенома на промисало бут, а о мануша, рецимо исто, ака наживи ден хари побутер, него англидер. Со се промисале веројатно о амбиенти, о мануша канајди хана да пошукар, и си пошукар здравствена условија, зависи курхијам. Ја, и си мануша со живинена шелудеш, шелубиш бежда, саршај. Ја рашети вакери кај буд зависини исто кота ростили е djivdipaskor. Од ова се важно Успостави сало да знаеш о djivdipasko стил на жена, дали и ситот време, рецимо и ситот студије, со кјаѓе ко мануша, која живине на джикорошелу, дзе ше лупиш, беш, нарочито са вке манушата не концентрисиме ко Кавказ, ки Абказија, ки Окинава,
Од ламануша живине на джахаре дуго со скесилен едноставно стил живота, на хана исто шукаре, на пекена буто буча со хана, на пржинена буто буча со хана, е мисилен баро поштовање је ке кестри, силен је кавер темпо живота. На сараменде е ке мари цивилизација кари куриса чара прастандоја буча. Орашите исто дингјамен дисаве мисле котар саршајо рома, те байрарен пле дживди паскере берша, те живини пе повише. Кеди бајачери пе, рецимо, статус образовања од джандипе комаре рома, кед оленго такođер економско статус би бариол, сигурно, од ва навачарава мева, черена, дакле, научна истраживања, научна студија, да одвајтано исто, јек мотиви со се мануша живина шукарте, е мисилен са стипа. Со си силен джандипе, джанен сарте на набор сајон, сарте живинен по шукар, а е силен исто економска могучност кој располагање, у случајот на набор сајон, са шајте лечине. Ко крајо, о романо доктори, котар и швајцари, о раши цадеки, дин јамен исто шукар советија, котар осоте пазинамен. Од вас со советинава Саринеја, јеко умерено животно стил, Саветинава Саринеја те пазинен ко посастипе, те избегинен са окола факторија кола делуне на негативно коленко састипе, сар со и рецимо прекомерно пибе, сар со и од цигаре и са окола верабуча, кола шај те черенле на свале. Наравно Саринеја туменге черава бут састипе.